MDC Debojit Tripurani manjakmung bai Rotonmoni parani Monugato juda juda bodol yakarwi Tipra Mothani bana romkha 33 voter, 11 family ni. Lamsogwi nahaka bana yapharwi MDC Debojit Tripura, logio tongo Tipra Mothani adong Rajesh Tripura khobwi juda juda adongrok. Tini Rotonmoni BC 4 number ward o chwng joining program lai tongo. Oro CPM tei BJP yakarwi 11 family ni 33 voter tini Tipra Motha joining khlaikha, chwng borokno tini khabai khukbai lamsogo. Ebong bwskango chini BC election tongo, o BC election no naharwi chini bubagrano kwplai khlainani bagwi aske borok tini joining khlaikha. Borok sai mankha je CPM khlaiwi ba BJP khlaiwi chini Tiprasani odhikar ebong Tiprasano mwthang maya. Oboni bagwino aske borok Maharaj no hamjagwi, Maharaj ni samung no naiwi aske borok tini joining khlaikha, borokno chwng khabai khukbai tini sini lamsogwi lakha. Hambai. Age eto bosor CPM khaikha, omphai BJP khaikha, ang bono hamjakya, ang Tipra Mothano hamjak.